teman-teman, kita cek sound ya. Ini preamik yang sangat sederhana. Oke, kita akan cobain hari ini cek sound. Dan ini saya outputnya ini udah saya hubungkan ke jack Akai seperti ini, dan kita akan tancapkan ke bagian input pada sebuah sound card yang sini ya. Kemudian ini karena saya pakai mic condenser, di sini saya ada channel mic condenser khusus. Jadi kalau pakai dinamik ini ke atas, ini ke bawah condenser. Nah, kemudian ini mic 1, mic 2, karena saya hanya punya 2 mic, ini kondenser semua. Ya, saya bikin di mic 2. Satu lagi di mic 3 di sini ya. Oke. Volumenya. Oke. Sudah tersambung seperti ini, tinggal yang ke output atau ke input amplifiernya. Outputnya di sini ya, outputnya ada di sound card. Saya menggunakan di earphone ya, sebelah kiri. Nih saya pancap ke sini ya, karena ini stereo, jacknya pun stereo 3,5 mm, dan outputnya ini ke input speaker aktif nih, speaker aktifnya. Langsung saja saya akan pasang input amplifiernya di sini. Oke, sudah tersambung ya. Hidupkan power listriknya buat yang speaker aktif. Oke, udah nyala. Hidupin ya. Oke, ini satu lagi micnya, preamicnya kita on. Ya, bunyi. Cek sound, cek 1. Oke, ini mic 1 ya, mic 1. Kemudian mic 2, ini dia buatan saya sendiri. Ini mic 2 ya, buatan sendiri. Ini suara normal ya, agak jauh saya soalnya kalau terlalu dekat feedback ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina bihil uqadu wa tanfariju bihil quradu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil ghaibu wa husnul Fatimi wa yustasamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi hati wa nafasin bi adati kulli ma'lubi. Nah gitu Mas Bro. Jadi selesai ya cek sound kita kali ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dadah. Dadah.